Hai semua, selamat datang saya ucapkan ke dalam channel Tepuk Moses di dalam segmen Tinsomnia, yaitu satu segmen di mana saya akan membacakan cerita-cerita misteri untuk Anda supaya boleh tidur malam. Jadi untuk lebih kurang 10 menit ini Anda dinasihatkan supaya memakai headphone atau earphone atau apa-apa saja stereo speaker supaya Anda dapat lebih menghayati cerita yang akan disampaikan ini. Baik, cerita yang akan saya sampaikan malam ini adalah berkenaan dengan seorang pelajar sekolah yang telah menemui satu kad misteri. Seperti apakah kisahnya? Kita dengarkan bersama. Ini dasarnya aku menulis tentang apa yang pernah aku alami suatu masa dahulu. Lebih tepatnya, pengalamanku ini terjadi semasa aku masih berusia 18 tahun. Sudah berbagai tempat aku coba untuk meluah rasa berbagi penulisanku ini dengan umum. Namun, semuanya tampak tidak berhasil. Syukurlah, akhirnya aku dipertemukan dengan segmen Tinsomnia yang sudi untuk membacakan kisahku malam ini. Rasanya tidak elok jikalau tidak kuperkenalkan namaku kepadamu. Panggil saja aku Randy. Aku sekarang menetap di kawasan kota Kinabalu. Sajalah aku beritahu untuk memanjangkan sedikit ceritaku. Jangan marah ya, hihi. Jadi, pengalaman ini berlaku sewaktu aku bersekolah di tingkatan 6 di salah sebuah sekolah di Sabah. Setiap kali sesi persekolahan sebelah petang tamat, aku sangat gemar mengumpul tin-tin minuman. Entah kenapa, tiba-tiba saja aku mempunyai hobi itu. Padahal, aku sudah lama bersekolah di situ. Untuk pengetahuan lanjut, sekolah kami merupakan sekolah berasrama penuh. Namun, tidak semua pelajar dapat atau ingin tinggal di asrama. Mereka ada pilihan, sama ada untuk mendaftar sebagai pelajar asrama atau pulang balik ke rumah saja. Yang sebenarnya, tujuan aku mengumpul tin minuman dulu ialah untuk mendapat duit sedikit lebih supaya aku dapat membeli rokok. Selain berfoya-foya selayaknya orang kaya di asrama. Meski dilarang merokok, namun budak-budak nakal sepertiku tetap dengan sembunyi-sembunyi melanggar peraturan itu. Tin-tin minuman yang aku dapatkan itu nantinya akan kukumpulkan di dalam sebuah beg plastik besar. Kemudian aku akan meminta tolong dengan salah seorang pekebun sekolah kami untuk menjualnya ke pusat gitar semula. Bolehlah menambah keuangan sebanyak 2 atau 3 ringgit dalam masa seminggu. Namun pekerjaanku mulai disedari oleh kawan-kawanku. Celaka, mereka mencoba menyaingiku. Ini membuat aku terpaksa bekerja dengan lebih pantas dan lebih keras lagi. Hinggalah suatu petang Jumaat yang indah di penghujung bulan Ogos 2009. Waktu itu, hari kemerdekaan Malaysia yang ke-52 tahun jatuh pada hari Senin. Ini bermakna semua pelajar asrama mendapat cuti kelepasan untuk balik ke kampung, menikmati hari kemerdekaan di tempat mereka masing-masing. Cuma ada beberapa orang pelajar yang tinggal jauh seperti aku, yang tidak dapat balik ke kampung. Jadi seperti biasa, petang itu aku memulakan kerja-kerjaku untuk mencari tin-tin minuman selepas makan malam, yaitu sekitar pukul 6.45 petang. Oleh kerana aku harus bersaing dengan kawan-kawan yang melakukan kegiatan yang sama, aku terpaksa melakukannya seawal mungkin, sepantas mungkin, dan sesenyap mungkin. Setiap kelas, setiap pelosok bangunan sekolah itu kujelajah,
pagi mencapai hasratku, kecuali bangunan asrama yang tidak aku sentuh. Dan aku rasa ada baiknya juga pekerjaanku ini. Setidaknya dapatlah juga aku membantu tukang bersih membersihkan kawasan sekolah. Wah, banyak betul tin yang aku dapat hari ini. Aku bermonolog gembira di dalam hatiku. Bako plastik yang ada di tanganku terasa sedikit berat daripada biasa pada petang itu. Dan tidak terasa sampailah aku di bilik terjang terakhir di sekolah itu. Kupunggah setiap laci-laci meja yang ada di kelas itu, termasuk tong sampahnya, demi mendapatkan sebiji tin minuman. Hingga sampailah aku di salah sebuah meja paling kiri di bagian hadapan bilik terjang itu. Tiba-tiba aku terhidu suatu wangian yang amat menenangkan jiwaku. Ya, rasanya seperti wangi perfume Women of Earth keluaran Evan. Aku tidak menghiraukan wangian itu dan terus menyelup laci yang ada di hadapanku, meskipun meremang juga bulu remaku pada ketika itu. Lalu dengan tak semena-mena aku menemui sumber wangian itu. Ia adalah sekeping kad berbentuk hati. Kulihat di bahagian atasnya ada tertulis, I love you, please come to me. 7 kata-kata yang begitu manis kedengaran seandainya kekasihmu membisikkannya ke telingamu, bukan? Entah kenapa, aku seperti terpukau oleh kad yang berwarna merah jambu itu. Dengan perlahan dan berhati-hati, aku pun mengambilnya dan memasukkannya ke dalam poket seluar trackshirtku. Kusudahi pencarian tin minuman malam itu dan terus pulang dengan bakul plastik yang cukup berat. Sesampainya di bilik, aku menyimpan kad berbentuk hati itu di dalam laci almariku. Dan itulah kesilapan terbesar yang telah kuperbuat di dalam hidupku. Sejak malam itu, aku mulai bermimpi datang seorang gadis yang cantik menyapaku. Dia perkenalkan namanya sebagai Rika. Kemudian Rika duduk di sebelah kananku. Keelokan paras rupanya dan kemerduan suaranya telah menggoda aku yang dengan tak teragak-agak merangkul kedua belah tangannya. Tidak terasa masa berlalu pada waktu itu, tetapi apa yang kuingat, sebelum aku terbangun, dia sempat memusingkanku supaya berhadapan muka dengannya. Sesaat itu juga, dia kemudian mencium bibirku dan berkata, I love you, please come to me. Ya, ayat yang tertulis di dalam kad merah jambu yang tersimpan rapi di laci almariku. Dan sejak dari mimpi itu, aku mulai berubah. Aku yang dulu suka lepak bersama dengan kawan-kawanku, kini suka bersendirian di kamar tidurku. Pekerjaan mengumpul tin minuman pun sudah aku hentikan. Sebab setiap masa dan ketika aku ingin ke katilku dan tidur saja, dengan harapan agar aku dapat bertemu lagi dengan gadis misteri yang bernama Rika lewat mimpiku. Lama-kelamaan aku mulai jatuh sakit dan tidak mau makan. Aku tidak lagi mau datang ke sekolah, asyik mau tidur saja. Keadaanku ini akhirnya disedari oleh warden asrama kami. Kebetulan, warden asrama kami merupakan seorang ustaz yang pandai mengobati orang-orang yang terkena gangguan makhluk halus. Tetapi oleh kerana aku bukan orang Islam, warden asrama kami memutuskan untuk memanggil saja kedua orang tuaku
lalu membincangkan semuanya kepada mereka. Dan selepas itu, aku pun dibawa pulang ke rumah untuk menjalani proses exorcism. Atau singkatnya, proses mengeluarkan makhluk-makhluk paranormal yang mungkin ada mengganggu kita. Dengan kuasa Tuhan, akhirnya setelah 2 minggu proses exorcism itu diadakan, aku sembuh. Syukurlah kami dikurniakan seorang warden asrama, Ustaz Ramlan namanya, yang memang sangat prihatin terhadap pelajar-pelajarnya. Kalau bukan karena beliau, mungkin aku sudah tidak ada lagi di dunia ini. Demikianlah ceritaku. Semoga Anda semua terhibur.